12 tercepat. Sangat sayangkan saudara, pembalap yang menempatkan diri di posisi jalur sebelah kiri. Bocah muda belia dari Jakarta, garapan dari Hattori Racing Team. Musa Al-Fatria. Ya. Di mana pembalap ini tembus 8 detik, 844. 1-2-0 saudara memastikan M. Cabik dari bendera Lemot KW2 Racing. Pembalap unggulan dari Tangsel M. Cabik tertangkap game. Kita lihat bersama JC garapan dari bendera Hot Lap Racing Management. Masih kita nantikan 169, inilah Muhammad Faizal. Balap yang mendapat dukungan luar biasa dari Hattori.